Maupay nga adlaw ha iyo ngatanan. Welcome to my first ever vlog. So, yana, itutur ko kamo ha usa nga gindadako han Paranas, an Saint Peter and Paul Parish of Church. So, tara, sulod kita. So, yana, adi na kita sa kuan. So, makikita na ninyo nga, grabe, no? Luma na talaga ini nga bug-os nga simbahan. So, makikita na ninyo, ini nga simbahan, bato an ginkuan. Material nga gingamit. Kasi ini nga simbahan, gintukod ini han mga Jesuit. Kun saan, an mga Jesuit, iton hira, ato iton hira mga ninuno. Ini nga simbahan, gintukod ini dida han tuig 1692. So, pero, ini nga simbahan liwat, narugos tungod han kalayo. So, parte ito niyan history. So, di kita maaram. So, dapat yan, history na dapat past is past. Diri na ito ginuulit pa. So, an una, so ini nga simbahan, gintukod utro ni Fray Leon Tejes de Tembleque. Gamit an mga varas nga 62 longitude, 17 latitude, yan, 11 height. So, para ini, karuyag kasi ini nga utro nga maging bato ini nga simbahan. So, an kaunahan hini nga padi nga nagkuan, nga nagmisa dinhi is si Father Fray Miguel Rico de Jesus. So, ayun. Usa hiya nga, kuan, usa hiya nga Franciscan. So, ini liwat nga simbahan, luma na talaga. Makikita niyo pa mga kagamitan, luma na. So, may-ada ko i-share ha iyo nga fact. Maaram ba kamo nga an Paranas, bago niya naging Paranas, no, nga ngaran, Palanas anay ito niya? Kasi nga, may-ada usa nga foreigner, nagpakiana han usa nga native na nangingisda dida ha dagat. So, namamangti, I mean, dida ha dagat. So, an iya pakiana, kun ano kuno ngaran hini nga town. So, an baton naman han usa nga, ha? An baton han, so, an baton han native na Palanas. So, waray hira nagkaintindihay. Kay an foreigner, didto kasi nanginginano an Palanas. So, waray hira nagkaintindihay nga duha. So, aside from that, ini nga Paranas, before hiya naging Paranas, ginngaranan la ini nga Wright para tagan pagkilala an kauna-unahan nga civil governor han dinhi ha Paranas nga hi General Luke E. Wright. So, panginala kita nga dinhi ba? Igtutur ko lat kamo nga dinhi, didi. So, ini, maaram kamo, ini nga kuan, ini nga mga lingkuran, donated la ini. Mga donate la ini hiya. So, gamit, kuan nila ini hiya hin kahoy. Mga kahoy. Pero matibay, siyempre. Alangan man gumamit hin kuan niya, diri matibay, madali dula tumarugos para ini relasyon. Charot! So, amo na to, guys. Keep safe kita ngatanan. And God bless. Thank you.